Wngkha ang raphimani kisa torwi thangkha. Obo mane logwi thangkha ta. Haiphano boni bo. Wngkha omo ta kaisa kwtal rapmani ang. Omo nokno phunukjakya da. Wngkha omo khe tinta kakhai kho. Omo hwnkha hwnkhe pura full kobor rijak khum joto rapaijak omo hwnkhe line kaisa simi se kwchar line o simi se abo sak obo rap. Ang nogo phaimani ta, nogo phaimani tini bai khe 10 din kanai ta, mane 9 din thukha, tini horsa thukai 10 din kanai. Tini ta kaisa swnamani chikon saka khum jari, khum kholjaknai ko, khum khe kholwi se dai rwkha. Omo khe to kotor, omo khe fruit rok dai tonwi mano, omo khe khum ni, omo khe fruit ni ta. Ang nogo phaimani ta, nogo phaimani tini bai khe 10 din kanai ta, mane 9 din thukha, tini horsa thukai 10 din kanai. Tabuk phano ang thana muchungya kho, 10 din ka phano 3 din rok tongma hai se ma tongkho, mane kom tongma hai ma tongo ta. Hwnkhe alada jaga rogo tongkha hwnkhe buini para rogo thangkha hwnkhe to salsa tongmano. Mas kaisa tongma hai ma tongo ang. Omono ang agi buini para rogo thangya kunu jaga beraiya. Haini bagwi teibo tabuk tongnani kosto wngo. Mane nijini nok khibi tongnani kosto wngo. Bui hai haino dobon dobon agi buini nok nok berainai rok hwnkhe aswk. Obo ya ta. Ang hwnkhe kunu jaga thangjayani bagwi obo nok khatang ta. Hwnkhe taise. Ang tak phano bara tongwi ma hai se ma tong, mane jephuru phaina muchungo nogo phaio, nogo tong phainai tongliya hinkhe ya bahai rok uansugo ta bani bwkha bara tongma hai se ma tongkha. Tini ta kaisa swnamani chikon saka khum jari, khum kholjaknai ko, khum khe kholwi se dai rwkha. Chikon sa omo khai ta kaisa kotor hwnkhe to norok agi nukjak na. Omo khe to kotor, omo khe fruit rok dai tonwi mano. Omo khe khum ni, omo khe fruit ni ta. Wngkha ang raphimani kisa torwi thangkha. Obo mane logwi thangkha ta. Haiphano boni bo design wngwi tongkha. Mwswk khe narwkhe naithok kamo ta. Mane naithok kamo ya ojon wngkha mwswk khe. Hwnkhe ang bo kisa wire tongkho, nai tabse wire tongkho bara. Besi khe raikhepjakha. Khe nongno phunukgano omo rabaikha hinkhe ang yellow bai red colour ramani obo bo nongno pura complete wngwi phunukjaya kho. Sudu ordek simi siko abo. Oko amla kato khum rwjaya kho. So omo paikha hinkhe ek loge phunugwi rwmano. Naithokjakha nai norok o colour no. Hamjak khe contact khaidi ang bai, ar rap norok muchung tongkhai bo sadi, ang nokno phwrwngano omo bo. Wngkha ukuluk khe amtwi hai design. Ang khe to hamjago. Fruit rok bo dai tonwi mano, emne bo mo hwnkhe mwtaini khum kholnani bagwi khum jari swnamna bagwi swnamma se do. Khum jari. Khum jari bo chao onek no. So, rap bai khe na. Wngkha omo ta kaisa kwtal rapmani ang. Omo nokno phunukjakya da. Wngkha omo khe ta kaisa kwtal rapmani ta. Khe ang nokno omo paikha hinkhe phunugwi rwmani do. Tini painai paima to sakani omo simi. Haikhe thebwi rwbaikhe paikha ta. Wngkha omo tabuk uansuk tongo ta ang. Omo tei haikhe de design khai narwk sinai, omo tei haikhe de mil khai nasinai hinwi. Same no torma rok hwnkhe chukma rok da. Kitab nai nai gena uansugwi. Tinta kakhai kho. Omo hwnkha hwnkhe pura full kobor rijak khum joto rapaijak omo hwnkhe line kaisa simi se kwchar line o simi se abo sak obo rapsio ta. Omo hwnkha hwnkhe rapjakliya time bai wngwi rapjakliya omo hwnkhe size kotor doko. Musuk toro omo hwnkhe tei kisa chikon. Omo hwnkhe omo khe same no haiphano omo teisa logo. Pura romjaknai hai se wng tongsi omo bara se ang rawi rikha ta ko naidi. Tinta tin rokom omo bokong bo teisa logo omo hwnkhe kolok nini kolok wngkha ta. Bag bo kolok wngkha ba buduk bo kolok wng thangkha ko naidi bwswk lok. Omo sai mo teisa logo. Emne kiting bo naithok do haiphano omo mahai mahai khe teisa. Naithok mahai wng ta ang omo kenchi kwrwi hinwi rai manliya. Kenchi chikon kwrwi tei kenchi kotor bai khe rathokya. Kwbang wngjakha naibaidi. Tere naithokha. Omo khe agini kotorma moi bo wng tongkha. Manwi jai chonjak bwla oro agi. Bo naithok khe naidi. Ama hwnkhe bo naithokjago. Ang khe taigino mono naisok sao, mono naisok sao, mono naisok sao, bebak naisok sao ang khe.